see seiklus on väga pikk, et kellega äri teha, kellega mitte teha, keda usaldada, keda mitte usaldada, ettemaks loomulikult, relvastatud ihukaitsjad, sularahas maksmine, reisilennuk saab hooldusesse, kuuliauk on sees ja siis klient ütleb veel selle peale, et ei see Aafrikas küll juhtuda ei saanud, see juhtus Tallinnas. Et noh, see nagu mõned asjad tunduvad nagu nii uskumatud, et nii oli. Väike ebakindlus on alati hea ja ma usun, et see on alati hea. Täpselt nii nagu sportlasel on närv enne starti hea. Kui seda närv enam ei ole, siis võiks mõelda mingi muu asja peale. Ma absoluutselt jumaldan sõna ja ma kasutan seda tööjuures, et democracy is to compensate lack of discipline. Liigne demokraatia, liigne saame kokku, räägime, mitte midagi otsustata, sama kliimateemadel, et vahetame kvoote. No mis on kvoodi müümine näiteks, mõtleme ka Eestile vaadast, tegelikult. Noh, saime elektriautosid kvootide vastu, keegi kuskil lasi ikkagi selle CO2 taevasse. Et selles mõttes ühelt poolt jah, lennundus on ohutu, teiselt poolt me peaks tegelikult võtma ekstreemseid samme, et liikuda selle poole, et ta oleks nii-öelda ohutu. Ma väga tahaksin teha drastilisi samme nagu looduse mõttes lennunduses. Teisalt me näeme, mis juhtus Boeing 737 Maxiga, kus tehti drastilisi suuri uuendusi. Täna see lennuk on maas, see lõppes kahe katastroofiga. Et me peame ikkagi mõtlema, kui kiiresti me mingid otsuseid teeme. Et kasutada metalli asemel süsiniku, kasutada sisepõlemismootori asemel elektrimootoreid, kas me oleme selleks valmis. Piloodid ei peaks juba ammu enam lennukit juhtima. NASA katsetas ammu juba ilma inimesteta lennukid, aga kas meie reisijatena oleme valmis istuma lennukisse, kus artificial intelligence juhib? Ei, me ei ole. Firma jaoks prioriteetsed teemad on... Noh, ütleme, tegevjuhil on selline huvitav positsioon, kus noh, ütleme, ilma filtreerimata, et sa võid vahest olla täiesti sita filter, sa võid vahest olla väga positiivse asja filter. Et omanikul on teatud soovid ja sa pead omanike soovid eest hoolt kandma. Töötajatel on teatud soovid ja sa pead nendest hoolt kandma. Omanike stressi rasketel aegadel ei tohi lasta tegevjuht oma töötajatel üle. Nii et kui ma räägin, mis on need ootused, siis omanikus ootus on, et see Eesti ettevõtte, Eestis asuv ettevõtte kasvaks järgmise 5 aasta jooksul 300-400 miljoni eurose käibega ettevõtteks ja läheks börsile. That's it. Neid huvitav numbrid, KPI-id. Aga ma usun, et ühe eduka juhi kõige suurem selline võib-olla positiivne külg oleks see, kui ta suudab näha KPI-idest ja Excelist kaugemale. Suudab näha inimestesse, suudab näha, et kuidas need numbrid koju tuua. Sest see, kui sa lähed laomehele, taad vastu pead ja ütled, et me peame tegema 5 aasta pärast 300 miljonit, 400 miljonit, siis see ei toimi. Et sa pead looma piisavalt hea atmosfääri, see story peab olema fun, see peab olema karjääri platform, see peab olema koht, kus inimene on uhke, et ta töötab ja need numbrid tulevad orgaaniliselt. Ja täna ma võin majas ringi käia, enamus ei teagi, et me oleme nii suure kasvu teinud, sest nad teevad seda õige suhtumisega. Et see võib-olla vahepeal olek ja selline, et see vast ongi selline kõige väljakutse rohkem ja huvitav. Ütleme see stressi rohket hetke peas manageerida. Kõige parem ravi on selle jaoks see, et see küsimusest välja toodud oli, et kuidas need etapp jagad, et see jagamine on küll oluline, et sa jagad suure eesmärgi väikesteks eesmärkideks ja sa teed vahepeal edusamme, kindlasti teed vahepeal edusamme ja need edusammud annavadki jõud edasi minna. Ja kuna äri on täna läinud nii mitmetahuliseks ja on alati sellised üksused, kus toimub head ja huvitavad, siis see aitab kaasa. Ja kuna tegemist on ülimalt tehnilise altkonnaga, siis ma olen aru saanud üks, kus ma jõudus on tegelikult selliste loome inimestega suhtlemine. Ja sellistes rasketel hetkedel täiesti võid mingi kunst, täiesti süva kunstnikuga kokku saada ja rääkida tema maailmast, tulles ise täielikult kasti sees, kus sa vastutad inimelude eest, reisilennukid ja kes teab, mis veel. Ja siis sa saad rääkida mingi inimesega, kes põhimõtteliselt nagu tema jaoks ei eksisteeri sellist sõna nagu kast, eks, et ja see aitab, et see on uskumatu, aga see aitab. Siis ma sain jälle ära teinud, mul on üks tütar. Tütar on kõige suurem saavutus, ma arvan. Ja need võiks veel tulla, et ma arvan, et ikkagi sa jõuad sinna tagasi, et elus on teatud märgilise tähendusega asjad. Ja see on kindlasti üks asi, et mis sa nagu peres saavutanud oled. Ja nagu siiralt hea meel on, et
et veel kord, et kui kõik mõtled, et seda tehakse raha pärast, et see taseme tööd unustage ära kõik noored, et seda ei tehta raha pärast. Et ma usun, et ka täna ma võin julgelt öelda, ma olen seal teist kümnes oma tasu poolest ja see ei ole kunagi motiveerinud nagu peamine motivaator. Et, aga see, kui sa näed, et sul kasvab ettevõttest mingi noor, kes, noh, ma võin öelda näiteks mingi tehnik, kes kasvas meil inseneriks, täna see insener paneb meil mööda maailma ja ongi see eestkõneleja, kes ütleb Risto, et, või ütleb meie kogu nõukogule, et me ostame täna need 5 lennukid või need 10 lennukid, kuhu ta kasvanud on. Põhimõtteliselt see mees ütleb meile ära, et kas teha mingi 50 miljonit dollarit väärt otsuse või mitte. Ja need näiteid on veel, et kui sa näed sellised inimesi kasvamas, nad käivad konverentsidele esinemas, nad on muutunud arvamusliidriteks. Ot see pakub sellist rahuldust ja mina võiks öelda, et see on nagu, sul on nagu lapsed, see on teised nagu lapsed, et see on nagu kõige rahuldust pakuvam.